Assalamu alaikum. Añára etidin fán ARU reform reform goillám. Rohingya koumor nojuwan ókkole Rohingya koumor mustakbalolla boriyóre ARU ttu reform ki saádde? Ek lombor ot mazé ARU zibá asé íba óilde koumor amanot. Íba koumor name ói zagói foribó. Familyr register táki no faribó. Yaáni familyr register ottún cancel ói zagói foribó. Dui lombor ot mazé ARU r dosturoré bodola foribó. Tin lombor ot mazé ehón asé dé 500 thuni, thuni ín beggín mora. Thuni ínoré wafes reactivate gorá foribó. Yaáni wafes zinta gorá foribó. Thuni hín ki ki? Arakan Rohingya Union Congress, Advisory Board, Regional Coordination Council, the Secretariat, the Rohingya International Fund. Charter íbar mazé bout gá ókkol asé, kintu ehón hoiyé dé e 500 thuni ín motafek foijjonto ham gorí zaito bori, Rohingya koumor mustakbalolla bori ítara bout ham ókkol gorí faitto. Kintu thuni ínor sirif nam bín asé dé, ham kessú nái. Sair lombor ot mazé ARU r under e zodún niki organization ókkol asé, yar bade zodún niki ARU r member ókkol asé, ín beggín mora, ínoré bodola foribó. Sirif zobá niki active member asé, híba uwá tái faribó dé. Yar bade member ókkol loibar cómot mazé camp ottún hámaka member ókkol táka foribó. Arkanor bútottún member ókkol táka foribó. Rohingya koumor bútore, Rohingya koumolla boriyóre, dec bidecot zaiyóre duredde Rohingya koumor activist ókkolottún táka foribó. Nojuwan ókkolor abasore foóñsai fare dé héndilla, nojuwan ókkolor bútottún member ókkol táka foribó. Kintu kiyal raikkó, tuáñrar egana guccí ókkol, sinforico manúic ókkol, bút lobolla hoiyóre member ot mazé buwai dódde óile híba no háribo. Rohingya koumore sók bandi no faribá ek ot mazé. Fañs lombor ot mazé, ehón tuáñrar member ókkolor bútore cánti nái. Tuáñra gollot no mazé uçódde óile, tuáñrar member e tuáñrare sóiyi rasta dahái dile, tuáñra member or hotá no fúnor, bolke tuáñrar member ókkolore tuáñra neelai de félor. Hétolla koumor amanot loiyóre zeén mone hoó héen gorí no fara fán, tuáñrar dosturor bútore noiya Supreme Council uggúa táka foribó. Zibáye niki ARU ye ki gorér, ki no gorér, hánnan saibó, yar bade ARU re sual uthai faribó. Aziya Supreme Council no tákonor zoriya 10-12 bosór fán tuáñra zeén mone hoó héen goijjó, zeén mone hoó héen goijjó dé hétolla kessúkkan hamó koumolla gorí no faro. Só lombor ot mazé ehón asé dé DG sáb, híbaye nize baze hoiyé dé ki híba temporary DG. E temporary interim DG r hamman loibálla buli bekkúne zehón hoiyé. Ek bosórolla bori hoiyóre aiccé dé. Híbar ham óiye dé, noiya uggúa DG híbar zagar mazé aní don. Kintu aziya 3 bosór ói zar goidde, híbaye aijjó ham hánnan gorí no fare. Hétolla Rohingya nojuwan ókkole híbattú demand gorédde ki héen hoilé, noiya uggúa DG híbar zagar mazé joldittú joldi aní dibálla. Kintu saiyó ódde sinforico manúic uggúa, egana guccí manúic uggúa zaga hánnanor mazé DG banai dile no háribo. Koumore abar sók bandi no faribá. Bái boináin ókkol, ARU r ham loiyóre, Rohingya koumor zindigi loiyóre beci dure. Ítarattún Rohingya koumolla uggúa project nái. Bormar bútore añárar koumolla ham goríbo hoiyóre honó uggúa project nái. Ítarar bútore zindigi manúic asé híine, kemp or mazé haçadde maincór zindigi hínin no haça, lastottú luksan ódde hon tarar. Arkanor bútore lorair moidanor mazé gór, bari, maa, baf, bái boin hárai de family ókkolor luksan ódde utarar, zetará niki kemp or mazé zindigi haçar, luksan ódde utarar, zetará niki Arkanor bútore gulamor dilla goríyore zindigi haçar. Hétolla itarare bodolibar thaim aigiyói, tuáñra honikkaye nizam mari no táikko. ARU t asé de manúic ókkolore hoó zadde, tuáñra hailla fóoru mori zabagói, kintu tarikor mazé tuáñrare gom manúic hoiyóre no likíbo. Kiyólla tuáñra 10-12 bosór fán kessú goríyo no faro, ar Rohingya koumor hotá yó no fúnor. Hétolla zodi se tuáñrar tarikore tuáñrattú bodolto mone hoódde óile, añí hoiyí de sóuwan dostur inore Rohingya koumor mustakbelolla boriyóre joldittú joldi tuáñra ennan gorí do. Onorare honikka zaito hoóidde no, ARU r mazé onorar yó hazot lagibo. Mocuwara doinna hísafe óile ók, membar hísafe óile ók lagibo. Zendilla niki bol kélar tim uggwar mazé kessú golit gom, kessú bekot, kessú mazé, kessú óre kélar mazé gom. Héndilla tuáñrar yó ze zagar mazé hazot aibo, hé zagar mazé lagibo. Hétolla tuáñrattún aijjó thaim asé, añárar koum loiyóre geçai gora hánnan eri di felo. Bái boináin ókkol, añí ARU charter yáni dostur ibáre beci cúndor gorí fori sailam. Itara ekkán uddán ham no goré. Hotá hoito saidde óile beci lamba ói zaibo de hétolla. Itarar charter dostur zibá asé añí lambattú dir, onora nize baze fori so. Ere leká asé de hín loi, ham goijjé de hín loiyóre, onora uggwá mafi so. Mor adoijja Rohingya bái boináin ókkol, buzó añárar koumottú ekkán bodda sáti asé. Sáti yíanor bútore háibar loibar beggín asé. Sáti yíane zorottún, tuánottún basabálla sára de. Kintu sáti yíanor mazé Tinnó sairgó maincé enán harí loi boi táikke. Hítara honíkkáre góltiyo no der, hé bade tará nize yó koumolla kessú faida hásil gorí no farer. Hétolla sáti yíanottú ítarare niyalai uzu goríballa, koumolla sáti yíanor hazot aibálla bóliyoró, tuñí video ibá bicí bicí goríyoró share gorí no faro de né, lamattú di de poster gánore hashtag di diyoró lekí no faro de né, ó báiyain ókkol, lekí faro, hoi faro, ze ziyát asé yíattún meherbani goríyoró abas do. Koumor mustakbeloré bodolibálla bóliyoró fottí ekzone hissá lo.